Madam, misie, bonswar. Anou al get bann tit. Bann mizilman inn gard premie zour karem azordi. Lazourne inn koumanse bien boner avek premie repa. Dan lafwa, tradision ek partaz, MBC ti kot lafami Santali dan Plaine Verte. Lapes lasenn inn ouver. Akoz siklonn Garance, bann peser pa inn gagn kantite pwason ki zot ti pe atann. Lasenn pou res ouver ziska 31 oktob. Pri bann legim inn ogmante, nou ti dan bazar Rose Belle gramatin. Proteksion ekosistem koralien, bann siantifik Croate pe servi proze restorasion koray ONG Ecomode kouma referans pou bann resers. Nou pou al Pointe aux Feuilles dan enn ti moman. Nouvel deor, Israel inn anonse ki zot pe sispann bann ed dan Gaza. Bann fami mizilman inn gard premie karem azordi. Zot lazourne inn koumanse bien boner avek sehri, se repa obligatwar ki bizin pran gramatin avan soley leve. Sarah Renaud ti kot lafami Santali. Sajida Santali, premie dimoun ki leve an se premie zour di Ramadan. A 4 er dimatin deza, sehri ou souhour, sa premie repa ki konsome avan ki koumans karem, inn pre. O meni, dite so, banann, roti, sereal, enn repa ki inportan avan ki koumans enn zourne de zenn. Ki ler ou leve, ou lev pli boner ou? 3 er dimatin. Wi, mo prepar, met sa kwi touzour, apre mo fer mo lapriyer. Ena zanfan pa bwar dite, zot bwar Complan. Kouma sak lane, Ramadan se lokazion pou sa fami elarzi la rasanble ek ranfors zot bann lien. Otour di repa, bann ki pli zenn, zot ekout bann ki pli gran, ek zot perpetie bann tradision ki'nn transmet depi de zenerasion. Dan nou lavi kotidien, parfwa, nou pa gagn letan, hein, pou enn repa an fami, asiz atab. Parski sakenn ena so preokipasion. Mwa Ramadan, li amenn sa lantant familial la. Nou ena enn ler pou leve, nou ena enn ler pou aret manze. Sa mwa la amenn boukou disiplinn dan nou lavi. Bien plis ki enn akt de fwa, sa katriem pilie de lislam la, li vinn enn moman partaz ek koezion familial. 4 er 50, premie zour de zenn inn demare. An atandan lazann, swat lapel a lapriyer, li rekomande pou lir bann verse di Koran. 5 er, o lwin, lapel a lapriyer retenir latansion ek retanti dan leker. Se moman ki bizin pou priye. Me toudabor, al fer bann ablision. An se premie zour, se lakaz antoure de so bann fami ki Rafik Santali pe fer namaz Fajr, swat premie de sink lapriyer de lazourne. Bann lezot zour, li pou al moske pou priye an kongregasion avek so zann. So madam ek so tifi pe swiv lepa. Tou kom de nonbrez fami, kouma boukou fami mizilmann a Moris ek atraver lemond, le Santali pou pas tou lemwa beni repet lemem zes ek pou ena lafwa ki zot zenn ek zot lapriyer aksepte par le Très-Haut. E lapes lasenn inn repran dan Moris ek Rodrig yer. Sa teknik lapes la, li otoriz zis se pou 7 mwa. Sak lane, sa fwa la, bann peser pa inn gagn boukou pwason akoz move letan. Pandan lazourne zordi, ti ena boukou aktivite dan debarkader Grand Gaube. Mike ek so bann kamarad peser pe prepar zot pou al anmer tanto. Lapes a lasenn inn ouver ofisielman depi yer, me sa premie zourne la pa ti bon. Bann peser ti bizin rantre akoz move letan, ek zot espere ki azordi aswar zot pou ena plis sans. Pa kapav fer nanye, nou rantre, lamer pa bon, nou oblize rantre ramas tou lasenn lakaz. Zordi ki nou tou letan bon la, la nou vinn lor pon, nou koumans anbark nou bann lasenn, nou koumans drese, nou pou ale, nou pou gete ki pou gagn. Demin nou pou rekoumans enn zourne, demin nou pou lapes partou enn zourne, si lamer bon, nou pou al enn kout konn lamer deor. De zot kote, Pascal ek Patrick, ansam ek zot lekip, finn esey tant zot sans pli boner gramatin. Depi 5 er zot inn pran lamer ek zot espere ki sa deziem zourne la, li pou pli reisi ki premie la. Mem si zot pa finn revini lame vid, zot pa finn gagn kantite pwason ki zot ti pe atann. Lamer la, ankor pa bon. Ankor ena laroul dan lamer. Lamer sal. Kantite pwason apepre zot inn lapes zordi? Kanmem enn 200 kilo. Konbien zot abitie lapes normalman? Normalman, nou abitie lapes enn 1000 kilo par la. Pa tro kontan, me sa pa'nn kouver zourne, sa. Lapes lasenn li enn evennman ki boukou abitan sa vilaz la atann. Zot profite pou aste pwason fre, enn lokazion ki zot pa rate. Kom dabitid, kouma pwason, lasenn pe kouver, ben, mo vinn aste pwason zordi, mo bizin pwason. Alor, mo abit a Grand Gaube, mo kontan manz pwason fre, se pou sa ki mo vinn aste pwason. Mem si zot pa finn gagn kantite pwason ki zot ti pe atann, bann peser pa dezespere. Zot ena ziska le 31 oktob pou zot pratik sa teknik tradisionel lapes la. Avek pasaz siklonn Garance, bann plantasion inn bien aroze, me sertenn bann plantasion inn andomaze ki'nn fer enn linpak lor prodiksion ek lor pri. Akoz sa, bann pri inn ogmante, kouma pomdamour, leti, karot, pima ek bann lezot legim ankor. Ajagen Rangen ti dan bazar Rose Belle. Dan bazar zordi dimans, nou'nn konstate ki pri legim inn grinpe. Pomdamour pe vande ant 90 ek 100 roupi laliv, sousou 60 roupi laliv, piman 140 roupi laliv, karot 80 roupi laliv. Ton bann konsomater osi pe monte. Setadir bann marsan bes zot pri inpe, pou dimoun kapav aste bann legim la. Mo pa kone si pa siklonn la ki'nn fer sa, me pri la enn tipe pli o, pli for la. Me bon, nou bizin aste kanmem. Me bann la finn mont sa legim la boukou. Pomdamour vinn 100. Nou pa fer otan profi kouma bann klian pe panse. Nou kapav gagn profi 5 roupi, 10 roupi lor laliv. Nou gagn 3 mwa lasesres. Anplis, letan nou gagn gro lapli. Tou bann zerb finn li frazil. Nou finn al rod osi lavi d'enn planter ki explik marz profi detayan. Mo koup leti, mo al kit sa dan lankan. Lankan, sa lankanter la, li vande li. Samdi, mo al sers larzan, lerla mo trouve dan papie, ena inn vann 35 roupi, ena inn vann 30 roupi, ena inn 40 roupi, bann gro la, koumsa. Letan li pe vann 40 roupi enn, li donn mwa 30 roupi. Dan sa tourbiyon kritik avek explikasion la, nou finn rod lavi previzionis bann lavant. La, li pa pe monte la, li pe flanbe. Abe, se ena bann abi. Parski ena boukou bann planter, dizon bann planter, pa gagn otan saki bann revander, bann detayan pe vande lor latab bazar. Kan pou ena enn akalmi bann pri, zis letan ena larepons. Financial Crimes Commission pou kapav gagn akse a bann done finansier ek a bann relev telefonik nef dimoun dan lafer de sezi de 114 milion roupi. Komision inn gagn enn judge's order. Bann informasion ki pou gagne pou akseler lanket ki ase konplike, selon Ranjit Joku, ansien inspekter lapolis, dir ki se enn gro travay. Se enn lexersis vital dan lanket de krim finansie. Money trail li servi pou retras bann tranzaksion reel ek fiktif ki lie a blansiman darzan. Sa lexersis teknik la, li souvan long parski li difisil desifre ek rivaliz avek bann astis de bann sispe. Enn mas larzan, kan li deplase depi enn plas dan enn lot plas, li pa inposib pou retrase. Me selman, ena bann, ou kone, zordi, ena bann tou kalite exper. Mem bann trafikan, zot ena zot exper. Zot ena zot financial advisor, tousala. Me nou, nou bizin kapav ena bann exper pou retras tou sa bann larzan la. Mo rapel bien, dan lezane 83, 85, par la, ti fer enn departman ki apel Unified Revenue Board, URB. Ti ena bann dimoun ki sorti dan ladwann, bann exper finansie, ti gagn bann ofisie de l'income tax mem, ti ena bann lapolis, e ti ena bann CID officers pou fer lanket anmemtan, ti atase avek sa brans la. An paralel, bann anketer bizin examinn ek otantifie bann pies a konviksion ki finn sezi pandan bann perkizision. Ou bizin dabor get lotantisite se bann dokiman la, parski okenn dokiman pa kapav existe san enn rezon det. Tou zafer ena enn motif deryer. Kouma sa dokiman la la, kifer li la, bizin explike kisannla ki'nn emet sa dokiman la. Pou remont a lasours 114 milion roupi ki ti sezi, Financial Crimes Commission finn deza prelev bann anprint lor bann valiz ek lor larzan. Li finn osi obtenir lotorizasion Lakour Siprem pou eplis bann kont banker ek bann telefonn portab bann prinsipal protagonis sa kes la. E dan bann nouvel deor, Izrael inn anonse ki li pou sispann lantre de bann marsandiz ek aprovizionnman dan Gaza. Hamas inn kalifie sa de krim de ger. Izrael pe demann enn extansion trev ziska avril, alor ki Hamas pe exize pou komans deziem faz sese-lefe. E ti ena enn swisid a Coromandel. Swisid la, se pa enn solision. Dan Moris, asosiasion Befrienders gagn ant 200 ek 300 apel par mwa ek asosiasion la, li donn so led. Befrienders Mauritius, ki trouv dan Beau Bassin, li sel ONG dan Moris ki ena pou mision anpes swisid. Wi, biensir, nou la pou ekout ou an tout konfidansialite e nou pa pou ziz ou. Sa ONG ki ti lanse an 1995 regroup bann benevol depi diferan sekter. Zot tou ena bann konpetans ki bizin pou res alekout bann dimoun an detres. Nou dan enn sant, nou pran telefonn, nou pa kone a lot bout di lign ki misie la ou ki madam la, dan ki leta li ete. Alor, nou oblize fer enn risk assessment, se tou sa bann zafer la ki nou explike dan training. Befrienders Mauritius propoz enn lekout anonim ek bann lapel gratwi. Donk, enn dimoun, li telefonn nou, li kapav res anonim, nou pa bizin kone bann detay personel, e tou seki li pou dir isi, li pou res strikteman konfidansiel. An mwayenn, par mwa, nou kapav resevwar ant 200 e 300 apel. Swisid ou tantativ swisid bizin kapav remark bann sign dalert. Un changement dans le comportement, que ce soit à l'école, au travail ou dans l'entourage. Quand je dis changement de comportement, c'est-à-dire il y aura une baisse au niveau des performances. Une deuxième façon qu'on peut détecter, il y a un niveau par rapport à ses émotions. La personne devient souvent irritable. Un troisième, ce serait, ben, la personne fait un retrait affectif. Qu'est-ce que j'entends par retrait affectif ? La personne va se renfermer sur lui-même et ajouter à ça aussi, c'est un isolement. L'émotion qui prime serait la tristesse. Li inportan ki ena dialog avek enn dimoun ki bizin led. C'est important de parler franchement à la personne, je veux dire, dans la bienveillance, parce qu'il faudra mesurer ses mots et pas être dans la critique, mais être plutôt dans l'écoute. Si la personne ne souhaite pas en parler avec les proches, mais lui donner l'option à titre d'entraide et de lui dire : « Est-ce que tu veux avoir l'aide d'un professionnel ? » Mais s'il y a eu plusieurs tentatives de suicide, ce serait bien de téléphoner les urgences entre-temps, parce que là, c'est l'aide médicale qu'il faudra. Servis dekout Befrienders Mauritius, li aksesib 7 zour lor 7, de 9 er a 21 er. Bann ekosistem koralien dan lemond antie, zot menase par sanzman klimatik, alor li inportan pou protez zot. Dan Moris, ONG Ecomode protez bann koray. Nou al get enn ti kou bann travay ki Ecomode fer lor sit dan Pointe-aux-Piments, bann, Pointe-aux-Feuilles plito, bann siantifik kroat pe servi sa proze la kom referans. Depi 2 santimet ena 3 an a anviron 45 santimet mintnan, bann koray finn zwe enn rol inportan dan lepanwisman de lavi marinn a Pointe-aux-Feuilles. Sa lane la, biodiversite li an plin esor, avek enn nonb rekor de pwason e de poulp dan sa nurseri la. Sa proze restorasion koray la, ki kouver 600 met kare, finn met an plas par l'ONG Ecomode, ki evre a la prezervasion bann ekosistem marin an reabilitan bann resif koralien. Sa lane la, spesifikman, nou remarke ena boukou plis pwason inn vinn isi. Parski nou scale up avek nou bann koray, kouma ti ena, inn fragmante, nou plase plis dan bann striktir, servi bann metal, mem galvanize, non galvanize, nou servi bann concrete block osi. So bann blok ki nou met anba la, ena enn ta orit, enn ta orit ki vini, bann tipti, gro, tou inn koumans fer zot lakaz ladan, e bann pwason osi inn fer zot lakaz ladan. Enn proze ki sisit aktielman lintere de bann siantifik etranze, notaman pou zot resers lor linpak bann pestisid lor bann koray. This is the one multidisciplinar approach because our colleagues researching the corals and Se enn apros miltidisipliner. Nou pe etidie bann koray e lavi marinn, ensi ke so bann inpak lor bann diferan tip dagrikiltir. Lobzektif, se pou redwir bann prodwi fitosaniter e bann prodwi simik. Lagrikiltir zordi pe servi bann prodwi agrosimik ou bann angre agresif. Sa bann prodwi simik la, zot transport depi nou bann san e zot al infiltre dan lamer. Enn lot defi pe prezant li pou sa sit proteze la, bann predater tel ke letwal de mer a kouronn depinn ki nouri li de sa bann koray la. Sa se enn crown of thorns starfish ki manz koray. Dan enn nwit, li kapav fini manz 1 met kare koray net. E kouma nou kone, nou koray pe diminie, nou pa kapav les li. Parski si nou kraz li isi, sak enn bout vinn enn nouvo lespes. Meyer se pran vineg, pran enn sereng, pik-pik li dan sak arm, li pou mor li. Sa la pa live la, li pou feature. L'ONG Ecomod pe travay aktielman lor enn nouvo proze ki apel Coral Watch, ki konpran enn sit web avek bann informasion lor nou bann trezor soumarin, rises admire e tre apresie. Ti ena klotir konferans internasional organize par Arya Samaj, ki pe mark so 150e aniverser. Zot pe al ver enn retour a bann ansegnman Vedas, ki met laksan lor lotonomizasion bann zenn, ki pou adopte pratik bann prinsip Vedas. Minis Art ek Kiltir, Mahen Gundia, ti invite doner pou sa levennman la. Li dir ki sa gouvernman la, sou leadership Premie Minis, rekonet kontribision mouvman Arya Samaj dan Moris dan bann domenn kouma ekonomik, sosial ek kiltirel. Bann Vedas konsidere kom pier angiler de ideolozi Arya Samaj. Swami Dayanand Saraswati ti fond sa mouvman la ena 150 an de sela. Pou mark levennman, Arya Sabha Moris finn organiz enn konferans ki ti reini bann partisipan indien ek lokal pandan de zour. Nou ena bann program ki pou bann lazenes, ki nou bann zenn inpe distanse ek nou bann kiltir. Me bann swami vini, finn donn nou bann ankourazman atraver nou Vedic culture, ki kouma nou kapav vinn dan nou bann sosiete, kouma nou dir back to the Vedas. Seremoni klotir sa dimans la ti marke par adopsion de plizier rezolision. La prinsipal, sete enn retour a bann lansegnman de bann Vedas, tout an metan laksan lor otonomizasion bann zenn pou ki zot adopte ek pratik bann prinsip vedik. Bann partisipan swet an paralel ki bann lang hindi ek sanskrit zot ansegne a enn pli gran lesel. Arya Samaj pa enn zafer ki bizin res dan liv. Li bizin viv dan nou leker, dan nou lakaz, dan nou kominote. Anou ed nou bann zenn gagn ledikasion ki baze lor vre konesans. Nou bann zanset inn fer zot par, zordi se nou tour. Mouvman Arya Samaj finn zwe enn rol inportan dan fasonnman sosiete indienn modern, notaman dan domenn ledikasion, relizion ek reform sosial. E nou fer enn pwin lor nouvel letan aster-la, enn kouran der so ek imid pe sirkil lor nou rezion, previzion pou prosenn 24 er. Pou ena bon letan demin gramatin, tanperatir minimal pou varye ant 21 ek 23 degre lor bann oter, ek ant 25 ek 27 degre dan bann rezion kotier. Pou ena lapli demin dan lwes, tanperatir siperyer a lamwayenn ki pou fer bann kondision inkonfortab. Maksimal pou varye ant 26 ek 29 degre lor plato santral e ant 31 ek 34 degre lor litoral. Divan pou soufle depi nor-es lor 10 a 20 kilomet er, li pou leze ek varyab. Lamer pou for avek bann laoul lor 2 met 50 an ot mer ki pou ameliore apartir demin. Bann sorti an ot mer dekonseye. Informasion siplemanter a 4 er tanto, depresion post-tropikal Garance ti santre otour pwin 34 degre sid ek 60,3 degre es, ek pou kontign elwagn ver lest-sid-es. Mare ot demin 2 er 54 ek 15 er 21, mare bas 21 er 2 ek demin 9 er 24. Soley pou leve demin a 6 er 9. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi inn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.